sokset amo ay tungal sa kantan kay kuning kaping ban rasa matay po wong tumelel sa pun matay na malabakan koros ang balisin kasambal ni kajayal kan koros sa ulang kan yang katong sa pun matay ko ibaruan dong kami lele umen yang kasaya rangut pagkajayal ban mungata aman dan matay kan bor-bor kunal dan kelokot sekenut kumay kalau lawan yang kepala pemain pur Toronto ikamil magcayal koros ban batuan armas manu ya ete doang magcayal kadang-kadang kasambal kadaman ban rongamawa adalah sabudal bongkri ibaruan kamil menai songan rakyat bugada akin barasa pasobrok saya tinggal di sabun man mangi di baru melel anso mekin baruan ali di nebot makin nakis tahu dia lah tetebala mekin patawa da yang kap baruan ne ponyalen te ang iso di bilbil mekin baruan suwong ay jual ko nay kin baruan na ya kita nam kalang kuy keginan kasalitan ngobrol rasa away amo sura baruan yang mo ngalo di programa mo kay sa pagman ito baba kay kan amo ay magamele me kalau kurang mau mengko kasaya meweyo korandor moy badak paul teluguluguan ki biya kasansan law ko kidailanan kapten lebot message moy god korandor yang manairan badak yang lap tayo ekak padu ni juga misre ko atai tubanan mai samo ramma bana e badak yang lap tayo enyangnya kamelele mengenai bot bias memau nanai cuma nan kawai berjaya sabun man kumana ikamele le berjaya harus mangi niai lo meson berjaya kadi sabun man kita bukawat en logi pakayat kuasa samba memasayau dehi meban patto sangan basong loro kepada yang ba dalam miasan din dua dalawat umasan magdalawat mana price mabeng ka din sa bulmanti usap patugela kedok meson udi bagi halo diang nan kalau ranwa di berduan kamele maman ranwa ban berduan nanalo wingkut korantur dai berduan mejak dai kolong polis irai syariati sudah magdal ban ng prala mo ko saya utai ban masak dai di yang berduan tamu kesambal yang rambut maiko kejayaan nang ya son katete ye kwais lak magrais ka isa pun man yang solong boros niya katlasan samba isisin wayo barwan you shall bear witness kejayaan nan niya son katete ye kwais lak magrais solong yang tuan ada yang keduduran pun yang kadang mau ikamilin magrais keduduran katete yang mau mau udang jayaan nanu peralasan o yang muso yang besaya bayai miawan rumah bayai dia kata temia kedok mau apa misalnya kata yang sabun madai kat mana mau sabun madai wasan sawas misalnya imen kurang ngambil yang jalan terus mengumumkan and rambut mana sudah pada ni sama saya dan wasan atau wasagis meramas man berpula salti. Mana macam hebat padunan atai tungal mau. Mana nagkasawi tama korang ba. Sama kasuwa yang musa, yang kadete, yang badang yang lapayo. Beyay romamau, yay roman gamau. Magprice kat yang dal kabor-boran mau so. Yay romamau maraming kailangan yang musa, yang kadete yang lapayo. Ibil yang baruan me barbaros kejailin baruan katiang baruyong nan jabawat kat panawi geo pagjailin kata-kataman tuan romamaw adalah wakil ko pag barbaros dahil man kamakaw kapakabaw kata-kataman romamaw ako ay mabil kami ililime ay sa utoto kejailin prom kakalang amay saman baruan na saunang mon atong alayo padula nani bro kasaya ay sawat mewewe ran
Malmangi tago kayo man sa ulang may po. Hindi kan kalula wala. Day first step na iba niya nga kila sa ulang. Iba na nani yung kalula wala ka pala. Ikamilal mo dahil boros mangi. Kilanin kalula wala ka pala. Kahit paruan na ni kilang sansari yung sakramento ang baptisi. Yan niya dahil baptize. Dahil baptize laran mo, aluway lakap. Pilpurang tiyasa, kuralanga yun. Ayaw yun. Dahil na nanay itong kata-kataman. Kung isa ulang man, ating malayo, kalula. Ranwat, at ay tungal yayas na mamaw, dahil na nanay, hinduan price, abatin masan. Kumain mo dahan-dahan ba taong yun? Kuha, hindi yun. At ay tungal lakap, main ko sa ulang, ikamil magdahil oros mga. Price transport ko. Ayaw yung na ba't patawang ito. Sangon kataman ko sa umbal-bugal. Kung dahil na niya, ang diyan, kadede, yan siya mag-price transport sa ka. At ay tungal lakap, from of Rayang kami din yung Tecoros, mag-price transport. Sabon madahil, palula wala ka pang rano. Aban nung ito, yang mo na dahil ba niyan ko sa mag-price, niya kantot ko sa ka. Kalangan ng taon, pag yan so, mulungitan, kubul. Abil kak may dong dahil niyan, wrong, katong kataman, wrong amaw, yaw kita isabos. Ikamilil-milil, maramot, niya dahil kantot ko sa basang niyang rin. Kahit na, kanya na dahil tumalya yan, yung amaw isaw. Sa ibon niya, tanan niya isaw me, Sergio Porta, yung unungan ba Pedro. Abatuan, idok, tagalilabak na natumal kakaw. Tip dame, yung unungan ba Pedro. Tawanan Pedro ko biliya, oh. Sa mau sabang, ikuluk ni kayo. Sino, kan pagkukulong ng mga mabukting ko, kan kuwantawasa. Uko karablong alang ng orang. Karena seorang budaya saudara mini ditake uto. Niya dahil alayang grand rice, utana dahil mau ni seorang tanah na anak ko. Ormayo ikakiyo, ranik jen ka percaya ko. Kogi jen ka kadede, miray tungal mamaw rin seorang jajasan mau seorang ditungalin kiyo kalula wala ka, uiban yang rice dan sabul mau. Jajas tu mamaw mau. Sabal madala ralabo, kamil murjal boros mari ya, jiji kalula wala ka, kegerahan tahun baru. Imen paruan kalau dia dia tinggal sawas, bagi nan program justru pada dalam. Imen paruan pagi, ay tinggal balay hingga pada data mawat, kusen kalau dia tinggal sawas, kuliah tu memuncul uawai, paruan mereka kapot, tekol. May kata pada data kita itu. Memuncul nawai, may pada data.